Tè Òc qu'es anada cubrir lo segond estagi de teatre en occitan de l'associacion Lenga e Cacalàs. A Sant Privat de Vièlh, quatre animatritz se carguèron de près d'una trentenada d'enfants. Durant tres jorns, d'escolans de 7 a 13 ans visquèron emé plaser un estagi que fasiá plaça au jòc e au trabalh. Es entre un encastre escolari e lo de vacanças qu'aquel estagi pren tot son sens. Aquí, lo teatre es un mejan de servir la lenga e la lenga un mejan d'expression artistica. Quora l'escòla rescontra lo léser. L'associacion Lenga e Cacalàs es una associacion occitana que balha de corses d'occitan a Sent Privat de Vièlhs. Dins l'encastre de l'estagi, avèm dubèrt dins aquela associacion una seccion jove. L'iniciativa foguèt presa l'an passat, donc aquò vòl dire que aquest an es lo segond estagi de teatre, e puèi i a agut tanben l'an passat un estagi de dança e cants. E èra per nosautres important de prepausar aquò, perque cal saupre que aicí a Masac i a una escòla a cursus bilingüe, mas que lo collègi seguís pas e que i a pas ges d'occitan al collègi. Donc per nosautres èra l'escasença de prepausar als escolans de collègi de l'occitan. L'idèia tanben es de mostrar als enfants que son dins lo cursus que son pas solets a parlar occitan, que i a de causas que se fan en occitan, e coma lo teatre e d'autras causas en defòra de l'escòla. Donc l'estagi se fa pendent las pichòtas vacanças, donc de febrièr e belèu que n'i aurà un autre en abril, sabèm pas encara. Se debana sus tres jorns, donc los enfants venon a la jornada e l'objectiu es a la fin de far de pèças de teatre. Donc l'an passat èra sus cossí presentar una marrida nòta a sos parents. E a la fin de l'estagi son los enfants qu'avián fach de proposicions. Donc aquesta annada es la parodia de las publicitats. Oh, ai ganhat! Es complicat, i arribi pas. Aicí, vau beure un còp. Oh, zut, ai fach tombar lo gòt. Te'n fagues pas. Ai una cocha Pampers per una nuèch sens souci, de miel a la sec pour la PlayStation 4, une protection Pampers. Sèm a la segonda edicion e los efectius an triplat aquesta annada. Donc lo devenir d'aqueste estagi, per lo moment, sabèm pas. Çò que i a, c'est que avèm besonh d'ajuda, se i a de bona volontat que vòlon menar amé nosautres l'aventura, son de benvenguts. Ò, perque, per exemple, un vertadièr animator de teatre seriá benvengut, que parle occitan e vaquí, e bon, belèu ben qu'un jorn aurem un emplegat. Belèu. L'an passat, ja dins l'encastre de l'estagi musica e cants, i a Hervé Robert. Hervé Robert qu'es vengut nos ajudar per far faire de musica als enfants e èra fòrça agradiu pels enfants de veire un professional. Voilà. Es del duo Calèu, Hervé Robert. Vaquí. E foguèt plan, plan agradiu e formatiu. Es ma Bebendòc! Non, es ma Bebendòc! Non, es la miena! Un autre. Bevèm d'òc, es ieu que l'aurà. Non! Per un Bevèm d'òc podètz èsser cruèl. Conselh d'amic, crompar un pack per partejar. Voilà, en crompar pas jamai, lo problèma es reglat. Dins la vida vidanta, ieu soi regenta dins lo cursus bilingüe. Jaumelina es una anciana regenta dins lo cursus bilingüe tanben. Ò, e ara soi conselhièra pedagogica de Gard, mas bon, aicí sèm en vacanças. Donc, sèm, cossí dire, d'animatritz, e mai se los efantons contunhan de nos apelar mèstra. Que vau ja faire per vos? Me mostratz vòstres prètz. Las cerealas son a mens un quart de cent. Los dos paquets de cerealas son a 10 euros. 50 de cent, aquò fa 5 euros. Ah non, avèm ja levat 50 de cent. Ah, devi telefonar. Diga, patrona. Oh, de qué? Sèm los melhors? Plan segur, mas perqué? Perque ai vist los prètz del supermarcat Lozère. Lis animatritz fuguèron confrontadas is enjòcs dau temps, di mejans e di condicions d'aprendissatge. Mas lis enfants èron pron estrambordats. Partegèron sis idèias de scèna e se divisèron en grops lèu lèu. Escrivèron ensems li dialògs e lo tot fuguèt supervisat per lis animatritz. Faguèron d'enregistraments vidèo per comentar e adurre de suggestions a cadun. L'èime èra positiu e lis enfants aprenèron lo trabalh de la comèdia, mai subretot lo trabalh de còla, e en lenga nòstra. Es venut aquí per aprendre a faire de teatre e per aprendre a m'exprimar. Çò que m'agrada es d'exprimir en lenga nòstra. Soi venguda per aprendre a faire del teatre en occitan e per ameliorar mon vocabulari en occitan. Perqué causir de faire de teatre en occitan? Per de que ne'n fau dempuèi que soi tot, tot, tot pichonet. On va faire des groupes per mon atge, et on va faire des groupes de théâtre, aprendre a s'exprimar, a pas être timide. Vaquí. Voilà, èstre crentós. Mon ròtle es de far l'amorós. Va jogar una parodia de pub. La pub serà contra la gripa. Oh, perdon, vau vos ajujar a ramassar las vòstras afars. Oh, mercé. Oh, es polida. Fàcia a l'amor, per limitar lo risque de transmission. Un, demorar davant un jòc vidèo del matin jusc'al ser. Dos, pas jamai agachar qualqu'un dins los uèlhs. E tres, demorar a l'ostal, e mai per lo provision passar al drive. De far en grop un petit dialògue que fa montrar ambe les autres ce que se peut s'exprimar, avoir des idées et tout. Lo mai dificil es de parlar fòrt perque la camèra nos entendi. En fach, los enfants jogat la pièça e la mèstra enregistra cette pièce per la seguida nos montrar avec un vidéoprojecteur. perque los autres enfants donan de idèas per ameliorar la pèça. M'agradi de jogar un ròtle per de semblant de far la comèdia. Me sentís bien, mas es pas tròp facil. L'estagi non èra qu'a sa segonda edicion, mai la capitada èra au rendètz-vos. Lis enfants venguèron mai nombrós. La varietat dis atges mòstra que l'interès exista ben. Emé la supression di cors d'occitan au collègi, lis animacions d'aquela mena semblan èstre una solucion temporària per transmetre de coneissenças e parlar la lenga. Dau costat d'Alès, i a un besonh que fau respondre. Es per aquò que la còla d'animatritz espèra perennizar lo concèpte per que la lenga se pèrde pas en causa di cors suprimits. Regardant li scènas travalhadas, faràn l'objècte d'una restitucion lo 18 de març e lo 1èr de julhet a Sant Privat de Vièlh. Per mai d'informacions, contactatz Marinette Mazoyer. Òsca, perque es un mot qu'ai aprés, que coneissavi pas abans e que sovent dins ma classa ai dich als enfants: òsca. Vergonha, perque pensi que cada estatjant de l'Occitània, un jorn, a conegut la vergonha e qu'es una causa que cal fòrabandir. Un còp de còr, e ben, escotatz, es los enfants, lo mercé dels enfants quand vesi, cossí dire, los uèlhs dels enfants qu'aprenon l'occitan e tanben quand cantan e tot aquò.